Daing maski ano man na legal na basihan, inian pinanindugan ni Albay 2nd District Board Member Melissa Abadesa ang kontrobersyal na insentibo para sa mga empleyado asin opisyal kan syudad ni Legazpi sa irarom kan City Ordinance No. 16-0013-2022. Sigun kay Abadesa na chairman kan Laws, Rules and Oversight Committee, dahi ini pwede maging balido hulita dahi ining padatulan na lay. Ang responsibilidad kang sanggunian in general, manungod sa mga ordinansa kang mga munisipyo or cities, is to review, no, na it has legal basis and it is not an ultra vires act, or meaning it does not go beyond sa indang power or wala sindang nako-contradict na any laws, rules or national policies. Ang pigpoprotehiran kasi po digde is kay puanan gabos na pagtao kibenepisyo may basehan. Magigirumdoman, Disyembre ka na kaaging taon kan ginibo ang ordinansa ni Legazpi City Councilor Lawrence Lau Beltran na ipaabot naman subot ini kay Beltran sa paagi nin surat alagad hasta ngunyan da ipaininin pahayag manungod digdi. During the committee hearing, yung man nga niso naging medyo mapagal sa parte me, no? Kasi sana po nakakapag-attender. At least kasi kami on that time naging basihan me, so naging submitted ordinance po kang sa indang syudad or kang sa indang kang proponent in general. So nalimitahan din kami duman. But I am still also contemplating the possibility. Nilinaw sana ni Abadesa na magayon ang nobeto kanasambit na insentibo. Urog ng 30,000 pesos man ini kada empleyado asin opisyal. Alagad mismong Provincial Legal Office na ang nagsabi na bako ini balido. Harayo man subot ini sa Akta Republika 6758 o ang Salary Standard Law. Kasi we have limited powers. We cannot touch on the intention, on the wisdom. But pag nahiling mi po iyan na di man nabasihan or nagkontra iyan sa ano man nalahi, wala din po kami magiginibo. So, para mas magkaigwa kita ning room or avenue for clarity and explanation, sana po nakakapag-attender kita. But anyway, it doesn't end naman duman sa report ko and the recommendation. Sa ngunyan, mismong si Beltran na subot ang nagsabi na dai pa man ay papaluwas ang pondo. Urog ng dakulman ang nagpapahayag din pagkontradigdi. Sinabi naman ni Abadesa na bukasan sa indang komitiba nga ni matawan tsansa si Beltran na maidepensa ang ordinansa nga ni maaprobahan ini. Para sa mga baretang Tatak, Bicol, Mariel Lorenzana.